ico ndiko ndavuga ico ndiko ndavuga. Kw'izina rya Data rya Mwana rya Mutima Mweranda. Mana nziza, Mana mushira byose, turagushimiye ku mugambi ufitiye ubuzima bw'abarundi n'abarundikazi. Turagushimiye Mana kwatugize ihanga rigufise. Turagushimiye Mana kwatugufise byatumye imigabo n'imigambi y'amahanga bicika ubusa. Mana mushobora byose, turi ngaha abarundi n'abarundikazi, turaje ngo twirimbure, turaje ngo dutange raporo y'ibikorwa twakoze uwo mwaka wose w'ibihumbi 2020. Turaje Mana ngo twigaye aho tutagugorokeye. Turaje Mana tugusaba Mana nzima kwama dutanga raporo ku munsi uko bukeye uko bwije, twirimbura uko umunsi wagenze, uko indwi iheze twirimbura uko indwi iheze, uko ukwezi gutashe twirimbura ibyo twakoze, ndetse n'uko umwaka utashe twirimbura. Mana nzima turasabye imbabazi aho tutikunze, aho tutakunze abandi, ndetse n'aho tutakunze igihugu, n'aho tutagukunze. Mana mushobora byose, hari abiyanka, hari abiyanka bagashika naho biyahura, hari abiyanka bagashika naho bisinzikariza ubuzima bonyene. Aho hose turasabiye abarundi, abo abariyahuye turabasaba imbabazi. Mana mushobora byose, turakweretse ubundi bwacu, turabusabiye amahoro akwiye. Ibyo byose biva ku kubura amahoro, na cane cane amahoro yo mu mutima. Mana nzima, ijambo ryawe ravuga ngo turinde umutima wacu gutindi byose, kuko ari ubugingo bwacu bududubiriza. Turakweretse umutima w'abarundi, turakweretse imitima y'abarundikazi, baba bari mu Burundi, baba bari hanze. Turabasabye ubaha amahoro, ubaha amahoro y'umusesekara, ubaha akanyamuneza, na cane cane ubahe kunezerererwa igihugu cacu, ubahe no kukunezerererwa. Mana mushora byose, turakweretse ibyakozwe muno mwaka urangiye. Turagusabye Mana ku byakozwe neza biba umushinge wo kubandanyirizako, ibitakozwe neza utuhongere intege, utwongera amagara, ndetse uduhe n'ishaka kugira ngo turangure ibyo dutegereza kurangura. Mana mushobora byose, turatsinze ubunebwe mu izina rya Yesu Kristo, turatsinze intege nke mu izina rya Yesu Kristo. Turasabye amaraso yawe aze Yesu Kristo yoze umurundi n'umurundikazi aho hose atakugororokeye. Mana nzima turaje ngo tugushimire, turaje ngo tugutazire, kuko ataba wewe ntituba turi ngaha, ntituba dushaka kuvuga, kuko hari benshi bakoze bavuga uno munsi ari biragi. Turagushimiye ku byiza byose wakoreye abarundi, turagushimiye kuko gushima uba wongeje. Mana nzima turakweretse uwo mwaka tugiye gutangura w'ibihumbi 2021. Mana nzima iyi minsi tugiye kumara ngaha izoba umushinge w'ibikorwa tuzokorera igihugu, ibikorwa tuzokwikorera n'ibikorwa tuzokorera Imana. Turasabye umushinga ukomeye, ibibuye ry'urutare. Mana nzima turasabye abarundi bakubakireko, ntibubakire ku musenyi, kuko ngo inzu yubatswe ku musenyi ntiyamaze na kabiri yabomotse. Uwo mwaka rero uwo mushinge turakweretse rero umwaka wa 2021. Umurundi n'umurundikazi wese ahari uzumuhe kuroranirwa, uzumuhe ishaka ryo kukurondera cane cane, kuko ibyo twokera kuri inosi tutagufise byose byo imfa gusa. Uraduha kurondera ijuru, uraduha iherezo ryiza, uraduha Mana nzima no kubaka mu ijuru yanzu y'inzahabo, yanza abaho bose bama baguwe neza, bama banezerewe, bama baririmba. Turakweretse rero Mana y'ubushobozi, utwakirire amashimwe tuguhereje nk'abarundi, utwakirire n'ibisabo tuguhereje nk'abarundi. Nitwo kwibagira no gusabira nyene icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, nawe bafatanije kukirongora. Mana nzima urabongera inkomezi, urabaha intege, urabarinda kugwa no kuvunika. Mana mushobora byose, uzubaha ubwenge n'ubwitonzi hamwe Salomo yasaba. Mana mushobora byose,
ego umwana w'umuntu ntaciye kwishoboza atari kumwe nawe uramubamubera inkoni uramubera ubwihisho mana mushobora byose uramutwikiriza amaraso ya Yezu Kristo amwe yava ku musaraba mana uramwandika ko kirazira aho utazoshaka kwaja uzumubuzi aho ushaka kwaja uzumugururire mana nzima mana turakweretse uburundi turakweretse indimiro z'abarundi turakweretse ibyo byose bituma abarundi babaho neza wugurure amarembo ntitwokwibagira no kugaza cakiza coronavirus mu gihugu cacu turazitirije imbibe zose z'uburundi turasavye mana nzima uduhe ituze ega mana nzima kijya kiza kirahungabanije isi yose none turasabye uburundi bwacu ubehe kwama mu mahoro turasabiye na Afrika tubasabiye isi yose mana nzima gihere kugira ngo abana bawe bagume gutazira baguwe neza atabwoba n'agahinda bafise mana mushobora byose abamaze kwandura ubakize abatarandura ubarinde abamaze kugenda naho mana urabazigamira iyo bagiye uzubakire mu bwami bwawe baze bashika amahoro mana data mushobora byose dusenze muri bike turazi yuko umuvyeyi udukunda tutarasamura akanwa ubamaze kubona ivyo dukwiye nari turagusavye urazi ubukene bw'umwe wese mu mutima uraza hageza ariko mana ntitwaka kusabira bantaho nikora imfuvye n'abapfakazi abo bose batagira shinge na rugero abo bose bazigirijwe n'ibyago ibintu biriya mana nzima uraba hafi kandi twongeye gusabira mana nzima n'abatagira ikibondo urabaha akanyamuneza ubaha ikibondo mana nzima urugo ruze rwamira utwenga kwibuka kuno munsi ari umunsi wo kwishurirwako mana mushura vyose turaciye bugufi imbere yawe rero dukenguruka dukomera amashi menshi cyane kuko uri imana igira neza imana yumva kandi yishura imana iyo yishuye rindira turindira twihanganye kubera ko tuba tuzi ko ibyo utanga biza ari byiza mana mushobora byose uri mwiza uruwera muri byavuze ati reka tukuvuge kuri mwiza Yesu natwe twavuze kuri mwiza uri gitangaza none turaje imbere yawe twakirire ibyo twagusabye byose twishimikije butatugeranda data na mwana na mutima mweranda